Mina Tshungu MC aka Tshungu MC Channel ni mi tiseli nqambi ya vunanga bya gospel a ni tivi loko kumbe ku swi nga va swi kha swi tikomba nqambi yi ta ti hlamusela swo tala mara hi vito ra nqambi kumbexani ra vuyimbeleri i Arch Mayivu a hlavutelo number one ku ngheni nala se mo ni tlanga switanana title track ku ngheni nala and then mi ta kota ku mi swi tiva ku hi tihi tinsimu ta kona ta Archie la hikuva swi nge pfuni nchumu ku hi va hi ku hi tisi nqambi nkarhi wun'wani ma titwa tinsimu mi nga swi tivi ku ta mani se swi kahle ku mi swi tiva ku hi tihi tinsimu ta kona na ku nqambi ya ku hi yihi i vunanga bya gospel Archie Mandevu Mayevu swa ku Mandevu Mayevu ku ngheni nala. Endlwini ya Jehovha. Hayi. Endlwini ya Jehovha. Hayi. A fika a yi holovisa. Hayi. A fika a yi hambanyisa. Hayi. Langutana a twanane. Ava. Ku tele swivulavula. Okay, na khensa swinene bishop eyi hayi se hi nga za se hi tikuma kha hi rhendzeleka kumbe va za va rhendzeleka se a ni vo va kha va lava ku khalimanyana va nghena se ni za ni vuya ni ku heyi hayi va nga ta khalima se hayi i bishop ma ma mayeni minjhani bishop hayi vukeli minjhani n'wina vukeli Ina. ma amukeleka la ka Tshungu MC channel se i mani bishop ma Mayivu Bishop Mayivu i risimati a vele Mayivu okay kusuka atikweni ra Botsola ka Mhinga okay e se mara sweswiwani ni kumeka ngopfu a Rustenburg a Rustenburg e okay bishop eyi nghoma leyi hi nga chayisa la ni twe yi ni bela ngopfu mani e loko mi za mi tlamba nghoma leyi ku ku ngheni nala a swi sukela kwihi swi ti njhani ku mi zame ku ku ngheni nala Ka nghoma leyiwani ni xiyaxiyile ngopfu a timhakeni ta vukhongeri Okay. hi ku a vukhongerini loko yi karhi hi ri kona a vukhongerini mi kuma ku ku va ku ri na swivulavula swa ku tala a phakatini ka kereke ku va na ku avana hikwalaho ka swivulavula ku va na ku kokelana kokelana mara a yo vulavula ngopfu hi timhaka ngopfu ta le kerekeni ntsena loko mi yo yi landzele mikhami ya le a ku heteleleni yi fika yi nghenisa na le tele mindyangwini laha ni fikaka ni vutisa timhaka ta ku ri na n'wina va ni swilo yini loko va kha va hlamula na va ku nghene nalo swi loko va yima ku haka ku ku ngheni nalo laha kaya se vanhu va va kha va kokelana kokelana ngopfu se i swiyimo leswi swi kumekaka swi kha swi endleka etikerekeni swi tlhela swi ya swi ya endleka ngopfu na le mindyangwini hi tindlela to letiya. Oh, hi ndlela yin'wana swi vula ku a mi yo yimbelela ngopfu swa le kerekeni like yi hlangananile oh okay e yi khumba tikerekeni yi tlhela yi huma ya khumba emakaya A ni- tinxaka to tala sweswi ti avani mi kuma ku vana va ri vana va munhu a va ha nghenelani swilo swa ku taniya okay reason ni vutisa so a ni hi ku ka vukhongeri lebyi mi nga ka byona bya apostol hi ku langusa ximbalo na design ya cover hakanyingi vo tala lava nkarhi wun'wana va nga na tinyiko to yimbelela ekerekeni va yimbelela ngopfu tinsimu letiya ti yimbeleriwaka masiku hinkwawo ndzeni ka kereke and a ni vuli ku swi yo biha hi mhaka ku vanhu vo tala loko mo va mi ka mi chayisa risimu leri mi ngo tlamba a swi talangi va ri tsakela va lava ku va twa leriya ra le ndzeni ka kereke va tsaka swinene se mara n'wina i xini lexi nga endla ku mi zame ku na ha ti ntlambela kunene tinsimu leti ku nga ri hi ku leswiya swa ku mi teka straight letiya ta le ndzeni ka kereke Mina ni twi ni va na ntlhontlho wa ku ri maendlelo ya xi ya xikereke ya hlayile kumbe ndhavuko wa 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 vukhongeri va hlayile mara mina ni landzeleli nyiko ya mina leswi yi nga yimisa xiswona loko ni swi langutisisa ngopfu hi ku ya hi vutambi ni nga lavanga ku lava ku landzelela ngopfu ta le kerekeni hayi ku a ti nga ri kona ta le kerekeni a ti fane ni fane ni ti tsakurile a ti ri kona leti a ni ti naverile mara a ni kotanga ku ti fikelela ngopfu ni yo twa swi lulamele ku ni nga sungurisa sweswi swa ku ni rhanga ni tlamba lero loko ku ve Ku ta album yin'wanyana swi nga endleka kumbe ku va na timbirhi kumbe tinharhu sweswo swo taniya mara to tala ni tsakela ngopfu tiya ta ku ni tlamba mina hi nexe ku nga ri letiya ta ku ti tumbuluke khale ni hi va hi ti toloverile. O na swi twa na mi twa swinene ngopfu Bishop Mayevu e ri le ku ni biha ni swi tiwani ku mandevu ra ni banyana vito leri ra Mayevu mara mi ta ni khomela so vavoni na vayingiseri loko mi pfa mi twa rhasa ya timovha heyi hi tshama kusuhi na freeway ku hundza na titiraka hi le freeway Mimbhoni ya sweswo. o mimbhoni hala loko ku tleriwa loko ko tshuka ku va fidelity hi la hi rhangaka hi kuma mali mara a hi le ka sweswo. So Bishop Mandevu ku na yini la hi ku me a ni se yi twa kahle album leyi ni yo twa ti-piece piece ni ku kulukumba lava na va lava la ka channel ya mina na va ku ni va vutisanyana hi album ya vona na loko ni titwini ni swi twa ku no kulukumba lava va vuma swinene ngopfu ku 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 va va nga langusela yini as yi humile va nga i swini leswi nga kona la phakatini ka album leyi leswi mi nga swi phamela mi mi nga le ku swi yiseleni ka ka vayingiseri mi nga ku va phameleni ka mukapu tindleveni ta vo vayingiseri ku na yini ku na vona list ya tona i i 1 to 10 track 1 ku nghene nala number 2 ni rhumiwile 3 na ri hari ya vutomi 4 mikateko 5 makhombo 6 hi hanya hi xikhongelo 7 mbilu yanga 8 xikhongelo xa mina 9 na tsandeka 10 vanghana. Yi vulavula ngopfu yini ku komisa la ndzeni loko mi katsakanya na tinsimu? Loko mo yi langutisisa halawani ka khavhara leyi hala handle yi vulavula hi nhlavutelo. Se nhlavutelo ko va vito leri nga thyiwa album yona hi yoxe yi kha yi nga vulavuli hi title track ya ku ku nghena nala. So ka lerin'wanyani ri vulavula hi timhaka ta ku ni rhumiwile ra number 2 ni rhumiwile ku rhumiwa hi sweswo swa ku ri sweswi vanhu va nga hlawurisiwa xiswona ku ya hi nyiko ya munhu ku fana na kwala vunanga vunangeni lebyi ni nga rhumiwa ka byona ni rhumiwe ka byona ku va ni kha ni endla ni kha ni tivisa vanhu vhangeli ya Xikwembu mara hi ku ri hi tlhelo ra vunanga se ku rhumiwa kun'wanyana loku nga kona se a ni ma rhumiwele ma hambanene hambanene. Se ku na hari ya vutomi hari ya vutomi ku ri munhu un'wana na un'wana u fanekele a swi tiva ku loko a ri karhi a khongela a ngo khongelela ku ntsena a kuma masingita kumbe ku titsakisa laha emisaveni kumbe swin'wana na swin'wana ku khongeleriwa hari ya vutomi ku munhu a za a tsariwa ebukwini ya vutomi ya Xikwembu. Hayi no bishopo to tala va ta titwa loko va kume CD hiko na tintsongonyana ti ta va ti ri kona ka Tshungu MC channel mi ta tikuma tinsimu kwala na tona i mali muni bishopo ni nga se ya mahlweni CD i mali muni? CD yi endla 70 rand. 70 rand. So leyi leyi vavoni yo yi xava kunene leyi a ni yi kolota no yi xava kunene swi kahle ku hi sapotana na mi hambi ni ri artist ni fanele ni xava kunene leyi yo yi xava leyi. So bishop mi tirhe na vo mani CD? CD yeleyo ni yi tirhele na Baba Nghonyama. Okay, oh Bishop Nghonyama. Hi vona va nga ni endlela vunanga byebyo kumbe swichayachaya leswi mi swi twaka kwalaho swi kha swi cinacina kwalaho hi vona va nga ni endlela. And then ku va vakulukumba walavo hi kumanile va za va ni endlela vona hi vona va nga vona nyiko ya mina mina a ni swi tiva ku ri mina nyiko mara siku ni nga hlangana na vona va vhele va ni byela ku ri hayi wena u ntlambi wena lava ni humelerisa vutlambi bya vona. Kambe muprofita? Va vula sweswo lava ni tivaka. Hayi a ni vula bishopo ku a ni twa ku vo hlangana kumbexani vo swi lorhanyana ku siku rin'wana vo hlangana ku ri ku va A vo swi lorha kahle kahle swi komba va ri na talente ya ku humbunula munhu hi tlhelo ra vunanga ni to i muprofeta hi tlhelo ra vunanga. Oh, okay, o va swi kota ku vona ku munhu A vunangeni mina va ni vumbunulile ni nga tivi van'wanyana vanhu mara mina va ni vumbunulile. Okay, hayi no va khensa bishop bishop Nghonyama loko ku ve ku mi ta va na nkateko wa ku vona video leyi ve ri va mi khensa swinene ngopfu a no kumbe vo va muprofita loko va kumbe vo va vumbunula no va khensa achi se loko va mi lava va voni na vayingiseri va mi kuma njhani? Va ni kuma aka tinambara ta mina hambi xo ti vona la ka CD leyiwani. Okay, na kwala hansi kwala mi nga le ku voneni mi ta va mi kha mi tikuma kwala ka xikirini tote ti nga tsariwa kwala hansi. Mara la ku na yin'we ya mina ku na yin'we ya munhu. So ka ti-social media ma kumeka? Ni kumeka ngopfu ka Facebook. Ve ri n'wina mani ka Facebook? Ka Facebook ni Abel Mayivu. Abel Mayini. E a ndzi se register leswi swa Arch. Ene vo tala va nga vuya va tivutisa ku Arch leyi yi ta xinjhani. Eish, a ni la ku fika kona ni le ku dyeleni ku bishop bishop Ni le- ni le- na swi vona. Arch bishop so a yi tsariwangi ku bishop album leyi tsariwe ku Arch Mayini Arch so hi Mayini. mini dyelaka ma e ri ta njhani vito ra Arch? Leswi a vito ra Arch kahle kahle a ni fanekele ni vekiwe ka xitulu xa ku Arch hi December ivi ku vuya ku ta ku ta pfala swilo leswiya swa vo COVID-19. Okay. A kerekeni ka vandla leri ni khongelaka ka rona a kaya a Botsoleni ku kumeke ku fikelela nkarhi wa ku ku laviwa munhu loyi a nga ta tshama a xitulwini, se va secha kereke hinkwayo va kuma ku a va kumi munhu, ivi va va teka va vumbulula mina kahle ri vumbululiwa kahle kahle hinkwako lomu ni fambaka kona hikuva a ni mi pfina van'wanyana vo ni vumbulula, se na valavo ni vumbulula mara laha nga ni vumbulula va ni vumbulule hi xivona, se a ni se vekiwa ximfumo aka xitulu xa vuaki, se ni yo vhela ni vo swi lulameli ku ni vhela ni swi hetisisa xikan'we hi ku swi i swilo leswi nge le ndleleni, swilo leswi nga hlawuriwa hi Xikwembu a ku na ku jika ka swona. Ya, nyiko yi ta tshama yi ri nyiko hi masiku hinkwawo, ku hava ku yi nga cinca. That's why na siku Yesu loko a sungula ku nghena ekerekeni a pfula buku a za a sungula hi yaliya ya Isaya a ku matsalwa ma hundzuke ntiyiso, vanhu va kanakana ku ntiyiso wu hundzuke njhani ku ve ku va swi tiva ku i khale va n'wi rindzelele mara va se va lava ku lwa na swona ma a hi tshikeni mpela no achi moyini ku ni khensa swinene ngopfu ku va loko hi vulavulile ni ku ni kombela ku mi ta fika laha aka Tshungu MC hi kota ku hi bula hi album leyi hi tlhela hi yisela vayingiseli leswi va fanele va swi tivaka. Ni khensa swinene for sweswo, ni tlhela ni khensa na Bishop Ngonyama ku va va vumbunulile himpela mi Arch ya mampela. Hlawutelo hlawutelo hayi i vito ra kahle ra album, so mi nga va byela yini vaseketeri va n'wina na lava va nga ta va va kha va vona video leyi? Xikulukumba i ku sapotana hikuva na na ni ta ku na ha bokojela a ri pfumeleni, a ni se kula ngopfu a ri pfumeleni hikuva a ni ku dyondza hi dyondza masiku hinkwawo, so vanhu a va languteli vunanga lebyi vanhu va ni sapota a ku ni sapoteni ka vona va vuyeriwa. I'm sure sweswiwani ni na vo talanyana lava nge ri ku vuyeriweni hi ku yingisela ntsena ka vunanga, van'wanyani va le ku holeni, van'wanyani va ri va vona hambi ku ri swivonweni mara va kha va twa nga ku vunanga lebyiya byi le ku yimbeleleni mara va ri swivonweni hi tindlela to teletiya, se swi vula ku ri i vutshunguri lebyi Xikwembu xi ngo vutumbuluxa ku buta pfuna vanhu kwala a ku hanyeni. Ku na vanhu va ku tala va nge ri ku swi vulavuleni hi tindlela ta ku hambana na hambanana. Eish, moyini ku hi khensa hosi, hi khensa hosi hi sweswo. No achi na khensa swinene ngopfu, no tshemba ku leswi leswi navelaka swi ta humelela hi ku ni vulavula na Arch na murhangeri, so ku khota matsalwa swi nge problem eka mina, matsalwa hayi swi kona nhlokweni. Va ri ka 11 kusuka ka 23 loko a yi kha yi kombisa hi xikombiso lexiya xa ri ku Yesu a ta va rhukani ku handza ka swona, yi ri Bibele pfumela ka lexi u xi kombelaka hi ku khongela before xi endleka. Se hi ku ni vulavula na Arch na ku tshemba ku loko ripfumelo ri ri kona ku siku rin'wana swi nga endleka hi hangalaka, ni tlhe ni tibuma loko ni tshamile va vo sungula ku va interviewa ka channel ya mina loko se mi dumile swinene kumbe mi ka mi tiveka tindhawu hinkwato, ni se ni ya ni ya komba na video ni ku hayi ku ri kumba laha na mina ni tshamile ni va na xandla a ka vona, ni tinyungubyisa hi mintirho ya n'wina. So hi nga langisela hi ku ya mahlweni yi kona album yi nga tata number 2 kumbe mi heleli kwala Arch? A ni tshembi ku swi nga helela hikuva a hi swa mina, swa Xikwembu. Vurhumiwa lebyi bya ha leheli ngopfu, hambi xo sweswiwani ku sunguriwe rin'we leri ri nga kona risimu ra volume 2. E, ra volume 2 hi le ku hlengeleteni kahle kahle. A hi nge bishop, okay, before ni ya kun'wana, i vamani lava mi navelaka ku siku rin'wana mi nga tshuka mi navela ku tirha na vona ka gondzo leri, siku rin'wana mi navela ku va maybe va va kona ndzeni ka album ya n'we? A ni vanhu hi believer swo hambana, van'wani va navela ku tirha na vanhu vo tala, van'wani va lava ku tirha va voxe, kasi van'wani va swi navela ku va nga tshika va tirha na van'wana. Ni nge se vulavula ngopfu ni ya mahlweni ni va ku nyana hi nghoma liya n'wina liya ya ku khoma ntsumi, ya ku lava khoma yi zi ni londa ni ri ntirhweni wa mavoko na mina na swi lava ku khoma ntsumi ku ni ta vuya ni endla yini ni katekisiwa le a mahlweni ka tilo, se ni swi twa ku ya ni ya ni ya ni ya ni ya ni gandagandanyana. ni zi ni nga yi twanyana. So ivi ndzhaku ku exi na ba vatsongo siku rin'wanyana ni nga fika ni ba rin'we na vona mani, hambiloko na ba rin'we nyana na vona hi ri hlengela nyana, hi fika kun'wanyana hi fika hi ri kikakika nyana, hi ri teka hi ri tatalata le kule le. A ni ta twisisa ku swo tala a swi ta fambisana nyana a vukhongerini. No, vayingiseri lava voni va vulavula hi Tsungu MC, a va vulavuli hi mina. Mina wa no channel, va vulavula hi lowo yimbelela a nge te u lava ku khoma ntsumi. Yi kona music video ya yena ka channel yaleya, nghoma leyi la ku khoma ntsumi na yo mi ta yi kuma kwala ka channel. Okay, se handle ka Tsungu MC, van'wani va ku tirhaka na vo? Kona ku tingonyama tanihi ku hi sungurini. Lava mu hi nga vulavuli ngopfu hi vona, hi ku hi vona the founder ya n'wina. Ya lava mu va tlulela xidloko ku va va voni nyiko ka n'wina lava mi tisini. Van'wani va nga va ri kona lava mitoko ingaku mi nga navela na ku xin'wana before ni vutisa, ngopfungopfu na hi ku vanhu lava mi nga navela ku tirha na vona, swi a swi na nkoka ngopfu leswi as long mi vule ku vanhu mi open, mara ku na ku kuma ku munhu ne a twa album ya n'wina ivi a navela ku u lava ku mi va kona ka ya yena, xana swi nga kota eka sweswo na ku? Sweswo a hi ni ku ri problem ngopfu, i ku a ni lexi pfunaka laha i ku backupana leswiya swa ku seketelana, swa ku seketelana. Loko ni ta ni ta seketela kumbe ku ri music wa n'wina, loko kombisa xikombiso, a swi ri mina ni fike ni teka music wa n'wina ni ku tirhisa, ni fika ni pfunana ku haya na ku haya, ku nga ha ku pfunana hi mihleketo kumbe ku pfunana hi marito yo karhi kumbe hi tivoyisi, sweswo swa ku taniya sweswo a yi a ku leyi kona nga yeleyo. Mati wa ku why ni vula mhaka leyi, bishop, achi man, eish, achi, ni vurisiwa hi mhaka ku ni twa vo tala minkarhi yo tala va navela ku tirha na vanhu, mara va ku, "Eish, munhu luya leswi mi nga lava level ya bishop achi munhu wa hi sungula hi ku hi yaliya." Se ni twe vo tala ngopfu va vula va lava ku tirha na vo tala, mara va chava ku tshinela kusuhi na vona. Van'wani va ku, "Heyi, hi twa ingaku ve nge pfumeli." Se leswi ni endlela ku yini, let's take un'wana u va a ri ku voneni ka video leyi, a swi tiva ku hona loko ni va fonela ni navela ku tirha na vona, va nga pfumela. As long mo mi lexi ni nga vulaka xona hi ku hi achi hi nga poyeli achi ya hina loko mi va rhamba ka ku va ta tirha na n'we ti-CD, ku nga vi leta to rhuketela van'wani vanhu, swi chichana music u va hansi, a ku gandaniwi. Swi tlhela swi vuya swi chicha na inani ya un'wana na nyuki wa un'wana. A ha languti loyi a nga tlamba album leyi, a se hi languta na loyi a nga featureiwa ku why a pfumeli, kumbe nkarhi wun'wana a nga swi tivangi ku ta va na leswiya. Se hi komba ku na loko mi fika mi va feature. Na ku nakona ka Xikwembu, a ka Xikwembu mhani twisisi ku kumbe ku nga ha za ku va na nkwetlembetano wa ku nga luya, mara a ni na phela Xikwembu kumbe ku humelerisa vukona bya Xikwembu, a ku humelerisa vukona bya mayevu, u nga ta ku ya vhungavhungana kumbe yi ya hi tekatekana hi marito yo ka nga bazi laha ko va ntima ya ku humelerisa vukulu bya Xikwembu, hi ku hinkwaswo swi endla ku endla yini, ku dyondzisiwa Xikwembu ku ya emahlweni. Okay, no, vayingiseri na vavoni, ni khensile ngopfu. Swin'wana hi ta mi tisela mo leyi ya namuntlha yi tsema kwala ku endlela ku sevha na tidata na swin'wana na swin'wana. A hi lavi ku dya nkarhi wo tala ngopfu. Hi khensile ku va ku hi ri na bishopo. CD leyi 70 rand, ma va fonela, a swi bihangi no hi xava hi 200 ku nyikela swin'wana na swin'wana, ku kurisa swin'wana na swin'wana swi right. So hi khensile, ni khensile ku va ni ri na n'wina, bishopo la ka Tshungu MC. Ni tshemba ku tinambara va ta mi fonela na Facebook ya kona yi kona laha hansi, yi ta va yi ri kona, yi tsariwe kwala ka xikirini, hinkwaswo swin'wana na swin'wana. Vanhu va Xikwembu, hi kombela mi subscribe ka channel ya Tshungu MC ku yi kota ku kula. Ma swi vona, hi le ku ringeseni ka ku mi tisela tinqambi ta n'wina leti nkarhi wun'wana swi nga endleka mi nga vi na laki ya ku mi tlanga na to sweswi. Swi nga endleka van'wani ya bishop, swi nga endleka van'wana ni va va yi vona va ri kule, va navela ku yi kuma hi swin'wana na swin'wana. Mi kuma ku va lava ku va sende hi WhatsApp ivi va mi chelela mali, swi tele maxaviselo man'wana na man'wana. So ni vulela ku hi kombe mi subscribe channel ya hina yi kota ku yi kula, yi recommend-iwa kwalaya ka YouTube na yona. So vo tala vo tala va vona channel ya mina, mara so un'wana ku, "Hey, hina hi subscribe hi ku hi vo ngopfu." A hi swona ku subscribe, ku na laha ku nga tsariwa ku subscribe. Loko mo za mi vona mi click-e video, va tsali ku subscribe swo tshuka. Loko mi click-a laha, yi cinca yi va ya swin'wana swa khala ya yo endla ingaku yi brown, sweswo kumbe hi ku grey, swi ya hi ku foni ya n'we xikomba njhani xikirini na tin'wana ta makula. Se mi click-a. kwala ni tlhela ni tlika na bele liya ku loko yi chela swin'wana na swin'wana swi notify mi mi selecta all laya swi vula ku loko ni chela xin'wana na xin'wana xi ta mi notify swi tlhela swi endla ku va recommenda channel ya mina a swo vula ku swi mi dyela mali a swi teki na peni ku subscribe so vanhu va hosi hi kombela mi subscribe kumbe mi lava ku tiva bishop bishop Ah, sweswo swi lulamerile sweswo ku ri leswo subscribe and then swi kota ku swi eh, ku ri i support yin'wanyana i ndlela yin'wanyana ya ku seketela kahle kahle ku tiyisa munhu marhambu ku ri ka le ka ndlela leyi a nga yi sungula um swi lulamerile leswaku a nga qhubeka na yona a ya emahlweni khale mama hi khensile Hi Jesu. na tshungwe mc na archie.